Saya terus. Tentu, habis itu dia tunjukkan nanti ini. Oke, satu, dua, tiga. Tiga. Faisal! Apa lagi yang degradasi yang ada di situ? Seranta sama siapa? Ini. Eh, juara terus ya. Iya.